Devine l'animal à partir de son œil. Personne ne sait le deuxième. Like la vidéo si tu as eu bon, la dernière question est impossible. Quel est l'animal? Avant de continuer, ton téléphone peut être surveillé. Pour le découvrir, clique sur la flèche en bas à droite, glisse ensuite vers la droite et sélectionne plus. S'il y a une appli avec un détective, supprime-la tout de suite. Quel est l'animal? Abonne-toi pour devenir plus intelligent. Quel est l'animal? Si tu as eu tout bon, écris-moi crack en commentaire.